Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang siur. Ambil kebiasaan bang, kita sampai. Siapa di luar? Bang, rombongan besan baru pada nyampe. Oh, rombongan besan. Saya mau minta keterangan dari pos RW. Bang, kalau ngambil kebiasaan jadi sampai, gue belum tahu ditampar. Maksud apa? Kalau emang rombongan lu pada sampai, nih gue pengen tanya, maksud dan tujuannya mau apa? Pakai ditanya, maksud apa? Nah, Bang, kalau kan mau taruh ditambah bang, dinding cuci kaki. Maksudnya? Kalau abang kemarin nanya kayak ada maksud apa, udah jelas-jelas saya ngirim pengantin laki tuh kayak gua katanya. Jauh beda. Gue pengen tanya, itu anak juragan siapa namanya? Ya, Agung. DP aja lu minta. Tanya. Muhammad Agung Setiawan. Wow, bener sih. Muhammad Agung Setiawan. Oh, bener. Juragan gua sudah Rombongan dari mana? Namanya saudara lu. Dari taman kota. Aduh, udah lama nggak ketemu. Sini lu pada. Buset. Mau bareng minggir aja. Bang, kalau diri kaki aku topo bang buat ngelapin. Maksud apa? Kalau emang abang ingin pengantin lagi, pengantin perempuan yang botok gue udah siapin. Oh, pengantin perempuan yang botok udah Wah siapin. iya. Lu mau lihat mana coba? Ada. Nah, ini bikin ini baru neneknya doang nih. Bang, Ya, kalau kata abang ambil topo buat ngelapin bang makan sate ditusuk-tusuk. maksudnya? Kalau emang perempuan yang botok udah bang siapin minggir lu makan sayur pada bang. Wah, satu. Enak aja lu masuk. Entar dulu. Buset. Bang, ini kampung aku Betawi. Di sini agama dijunjung, budaya diusung. Oh. Kalau mau masuk kemari ada syarat-syaratnya, Bang. Oh, jadi ada syarat-syaratnya, Bang. Iya. Bang, ambil kelapa tolong betikin bawa berlayar ke tengah lautan, Bang. Maksudnya? Syaratnya abang sebutin ini hari gua bayar kontan. Wah, jagoan. Oke. Keras-keras banget ya. Kontan, lanjutin. Bang, kalau kata abang makan sate di sudut tusuk pepes peda enak rasanya. Iya. Kalau emang abang mau masuk nih, ada pintu nih, palang dadanya. Oh, jadi di sini ada palang dadanya. Nah iya. Gua mau lihat palang dadanya di Jangan mana. sembarangan dong, lu masuk kemari, apalagi lu ambil ponakan gua. Mana palang dadanya gua mau lihat? Kamu mau lihat palang dada yang mana? Oh, yang gede dong. Woi, coba Weh, lu. Ah, DP ada betah banget ya lu. Keluarin kemaluan lu. Jangan, Bang. Kemampuan ya, kemampuan, kemaluan gua. Gua pengen lihat gua jauh-jauh dari taman kota kemari nih. Jalan sampai pukul kaki gua tadi. Orang ada mobil. Dari musola lu gua tahu. Iya. Tar dulu. Nih hari palang pintu ngajakin berantem. Iya. Masuk ke manggil bapak lu. Buset. Gua Apa? tahu aja. Ya. Ayo, Cukup segitu aja. lu begini aja. Yang benar main. Coba gua pengen lihat kepala dada lu mana? Bang, kalau kata abang pepes peda enak rasanya, emang udah gua masakin sayur timpulnya, Bang. Maksudnya? Kalau kata abang di sana ada palang dadanya, gua juga udah bawa palang pintunya, Bang. Oh. Hei bang, ikan kakap mati di gua. Wah, udah pakai timpul. Nah. Belum lengkap, Bang. Jajan Betawi kalau katanya bisa. Oh, iya. Bener juga ya. Ajar burung. Ayo. Oh. Cukup. Oh. Iya ya. Orang kamu teman kota. Punya juga mainan. Jadi bagaimana pada pinggir? Bang, pohon pinggir kali, pasang bubuk pakai galah. Di sana ngajak berantem, di sini ngajak kelahi yang rumah sana yang Oh, tadi yang gua tandanya kalah. Lah iya lu kalau lu pulang sono, lu dari nikah, nikahnya sama gua. Bagaimana ini, Bang? Kita suruh pulang. Kita lawan kagak ini? Lawan. Beres. Gua punya kayaknya belum. Ya, Ikan dikali angkat pakai pingkalan bawa ke robot. maksudnya? Akbar, jago berantem tadi takut saya sama bini. Ya, jangan bawa apa. Ngaku jago berantem, gua jago. Kamu tahu ini. Gua bukannya takut, kasihan doang. Kalau Berani lu kagak kasih ngopi. Ayo, ayo terjun. Ayo. Siapa yang larang rombongan? Lah. Wah, Loh. bagus. Ayo dulu kan orang tua. Aki-aki tenaga. Tenang aja, ayo. Oh, bo. Masih ada. Yang gede bebelakangan. Lu tunjukin sama gua. Jangan memaluin tang turunan. Ayo. Ayo. Tik-tik bunyi hujan atas tik-tik. Ayo turun tidak keterkira. Nyanyi itu mah Suaranya Tolol. Pantun. Lumayan tuh bagusan. Hei, anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. mati. Iya. Mantin beres. Beres. Mundur. Jangan. Gua masuk. Lalu nyuruh gua mundur. Mundur. Waduh, palang apa ya? Palang kereta nih gua. Alam itu. Ribet gua ngomong. Keluar. Lu nyuruh gua pulang. Iya. Nggak bisa ada juragan gua. Nggak bisa. Nggak bisa. Wes. Kumpul banget. Buat apa itu sekarang? Ya. Bagus. Gua kata lu mau lu bentak. Gua kata jagoan lu larang-larang Aku masuk. mau belum makan aturan belum lemes. Gimana bang? Lah, Atau lu bagaimana? Oh, kita kalah ya. Buset. Tahu beneran lagi. sama ya. Long, long. Awas, awas. Ayo. Perempuan. Tuh. Lawan, lawan, lawan. Lepas, lepas. Hei, Berapa dalam kali Palembang saya berani lepas ganggang. Berapa dalam saya punya permainan. Bang Dayat kali ini jadi timbalannya. Apa nih bang? Lawan dong. Oh abang yang jadi timbalannya? Iya. Bang berapa banyak kawan di Persakit cuma satu yang doyan bubur? Iya. Berapa banyak lawan saya laki-laki setapak pun kagak bakal bisa. Lanjut. Biar baba lu lawan aja udah. Ini anak bakal dikeluarin dari kapan? Jangan bikin otak turunan. Keturunan. Ayo. Ajar nih. Ayo, Neng. Bawa, itu anak gua nyari yang ganteng-ganteng ya. Wah, Kuat, elah kuat lah ini perempuan. Ladang urusan ngedeber. Wadah. Ya apalah. Wah, lawan. Itu dari juragan lu ya? Ayo lu, ayo. Itu dari juragan lu. Iya. Juragan gua belum. Lawan. Gua yang lawan. Beresin. Ayo lo. Pak, taruh lu Pak, santai Pak. Jangan. Berhenti. Ada rokoknya Pak. Dari juragan Diam lu. Dari juragan gua nih. Nyariin 2000 mungkin lu curiin. Atau saweran ditutupin sama apa itu? Apa begitu? Oh, mau kemana dong? Oh, berantem belum. Itu berantem belum. Siap. Orang goreng kan dipinjam rokok. Ya, enggak. Rasain lu. Tahu kaki gampang. Ayo lawan. Lu main baru makan aja lu. Kalau nggak dipisahin sebelah. Op. Itu dari juragan lu itu. Juragan gua belum. Lu jangan dari juragan. Kenapa? Lu hari ini hari rombongan gua nggak bisa masuk. Gua pakai Oh, tetap gua yang ngalang-ngalangin. Datang lagi dulu. Oh, lari. Cecang, yang makan DP nih orangnya nih. Ini dia. Ya. Nih. Mau palak itu habis. Ini emang dia ini. Lu kasih lah. Kasih. Bos. Coba sono, gua coba gua. Ayo, Cang, habis, Cang. Ini anak kecil-kecil nih. Kerasnya. Gua mau masuk sama juragan gua pakai darah lain. Gua kalah dulu kayaknya. Merah doang lu. Gua jagoan nih kan lu pada pulang. Eh, kagak bisa. Tuh, rutin juragan gua. Masih gimana, Pak? Masih berkeras aja nih anak. Enak aja, kagak gampang mau ngambil ponakan gua. Oh, nih tuh. Kayak begitu jatuhinnya. Iya. Bangun. Bagus. Badan doang dempek lo. Bagus. Bagus. Iya, bagus. Bangus. Ya lo. Dah, emang lu. Mundur. Boleh, masih ada gua. Kenapa gua bilang suruh mundur? Ah. Gua nggak kasih. Oh, masih ada aku. Oh, masih ada lu. Kenapa? Temen aku ini. Oh, itu temen lo. Iya. Ada. Kenapa lo? Tetap gue yang ngalang-ngalangin. Siapa nama lo? Si Bundar. Mundur. Mundur, mundur. Kelapa itu, kelapa tujuh buat tidur. Makanya kalau pulang shift 3 jangan main palang pintu. Gagal malah. MBK udah ada yang bayar, ntar tenang aja lu. Buat besok masalah DP motor. Eh Bundar, kelapanya tujuk belati ke tandai mampu kalanya. Berapa banyak bundar kamar mati? Wah, baru. Jangan. Nih orang mau nih. Ya agak ini mau beneran. Lu makan DP-nya beneran nggak? Beneran. Atau beneran? Lu juga, itu juga apa? Ada apa? Habis dari bayaran di sini. Habis. Ada lagi bapak gua. Awas, beresin. Depan gua. Ayo. Bos, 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 bos. Pantengin. Pesan terlalu apa kalau lu mati di sini? Gua ada pesan terakhir. Apaan? Kalau gua mati jangan dari Batak. Emang apa? Lah gua bukan jenderal. Pesan terakhir begini. Ini saudara. Habis sekarang kayak tadi pagi. Sini kagak ada janda. Tahu semua. Orang tahu pagi. Juragan bagaimana juragan? Awasin. Ini juragan hari ini sanggup ke utara. Sanggup. Jangan memaluin tang turunan lo. Oh asli tuh. Bos asli lo. Barangan lo. Awas. Gua main palang pintu lu katanya buang monyet gua di tamunya. Gua nih keenakan monyet goyangan. Mundur sia tak kandani. Wah, ini karo aku. Orang mana lu? Jangan sampai sia tak antreng. Kalau urusan mereka berarti. Bocoran apa pendidikannya? Ya kagak, udah ketutupin. Gua tabokin dulu udah. Beresin, Bang. Ayo, udah kedip aja lu sana. Pak, hari ini saya main dolok kalau nggak ada umur. Kita saya cuma satu. Apa itu? Tanah yang dimakan jangan dijual. Tanah orang bapak lu sial. Ayo lawan. Ayo lawan. Ayo tabung. Go. Weh, belum sunat. Gua bangka ini gua belum sunat ya. Apa gua masuk? Jangan dilarang. Tuh dia tuh yang nyuruh. Hei, Udah gua bilang gua mau maju jangan lu larang-larang. Jadi bagaimana, Bang? Bang. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Iya. Hah? Belum jatuh lu. Lu belum jatuh, bener, Boy. Main udahan aja lo, tadi lo. Wah, nggak mau gua, enak aja lo. Belum jatuh, ayo lo. Gua lu jatuhin lu, enak aja lo. Ayo berantem. Saya udah jatuh, Bang. Ya. Ini mah rokok, ini rokok gua, jadi buat gua. Lu kagak kurang tangan. Jangan, Pak. Dia belum jatuh curang. Gua mau siap-siap. Oh, siap-siap. Iya. Ini nemu dari mana ini? Gua yang menang hari ini. Wah, aku mendingan ngalah. Gua bilang juga apaan? Biasanya pakai air. Ini tong sampah bau goblok. Keluar. Kemarin. Ayo bang, jadi mau gimana bang? Gua akuin emang mainan lu semuanya bagus. Bagus. Bukan bagus. Iya bagus. Bagus. Makanya gua ngomong deket-deket. Jadi bagaimana? Hah? Minggir. Bangga bukan sembarang bangga pilih satu tolong sekepin. Gua bangga bukan sembarang bangga nih menantu yang begini yang gua harap-harapin. Begini kalau nanti kita doain Iya, gua jauh-jauh aja sebentar. Kalau ada, warahmah. Kalau ada mah. Tambahin enggak, udah tenang aja. Gua ada pantun lagi. Pisang batu, pisang lempeng, yang bagus ngajak. Lu jangan lu kasih batu. Ayo terus. Ini hari kalau emang jodoh nggak bakal kemana. Iya. Kalau besok hari Senin, besok ini pasti hari Selasa. Ini hari jadi pengantin, besok malam baru berasa. Baik, punya gue itu pantun. Oh iya. Bagaimana bang? Udah. Kalau begitu bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.